A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux fongc horc nyei jauv-louc, benx da'nyeic wuov kang nyei fongc horc orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh ninh mbuo gorngv jiepv caux nda'maauh. Jiepv caux nda'maauh se bun cing gorngv juangc dorngx yiem maiv duqv. Haaix zanc buangh doic yaac nzaeng jaax, mborqv jaax, ngaatc jaax, betv doic, dongh naaiv ninh mbuo se daaih beiv gorngv hnangv jiepv caux nda'maauh nor. Da'faanh i muoz fai haaix dauh fu'jueiv, haaix dauh mienh caux haaix dauh mienh maiv horpc doic, ninh mbuo daaih fatv fai ninh mbuo juangc dorngx nor, mbuo haih gorngv, mbuo i dauh naaic hnangv jiepv caux nda'maauh nor, buatc doic maiv duqv, buatc nor nzaeng jaax, buatc nor mborqv jaax. Ninh mbuo cingx daaih beiv orqc, jiepv caux nda'maauh. Naaiv se mbuo Mienh nyei waac beiv oc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux fongc horc nyei jauv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac gorngv taux oc, fongc horc se benx yietc nyungc leiz, dongh waac zoux bun mbuo duqv fuqv duqv loqc nyei leiz. Nyungc-nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux weic bun mbuo duqv, mv zeiz Tin-Hungh duqv. Mbuo fongc horc nyei ga'naaiv mingh taux leiz-baaix taangh. Leiz-baaix taangh maaih zunh doz mienh, maaih Tin-Hungh nyei gong-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc maaih maengc ziangh, ninh mbuo yaac zuqc nyanc, zuqc hopv hnangv mbuo nor. Mbuo mv dungx nzauh heix gorngv, aav dangh mbuo bun mingh taux naaic, zoux bun zunh doz mienh butv zoih, zoux bun Tin-Hungh nyei gong-mienh maaih nyanc maaih hopv, zoux bun ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, kuh yiem haic. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo mv dungx bun nor, aengx gauh yaauc. Weic zuqc naaiv maiv ei Ging-Sou njaaux nyei. Ging-Sou njaaux nyei se heuc mbuo nqoi fim nqoi eix, gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei hnyouv funx ziangx wuov bun. Mv baac ziepc gouv nyei buonc, meih funx mv funx yaac baac, meih zuqc ei meih duqv daaih nyei buonc zorqv cuotv. Weic zuqc se gorngv 10 gouv zorqv yietc gouv cuotv, se gorngv meih duqv 10 norm zinh, meih zuqc zorqv yietc norm. Duqv 100 norm, meih zorqv 10 norm. Duqv 1000 norm, meih zorqv 100 norm. Hnangv nor zorqv jienv mingh, maiv dungx pienx Ziouv nyei nyaanh. Se gorngv mbuo haaix zanc maiv hnangv naaic zoux, Ging-Sou gorngv naaic mbuo pienx Tin-Hungh mi'aqv. Se gorngv mbuo pienx Tin-Hungh, mbuo duqv daaih nyei nyaanh yaac jorm nyei, siou mv jienv. Mbuo hnamv daaih, mbuo duqv daaih bingx jienv siou jienv, mv bun mienh buatc, mv bun mienh hiuv. Mv baac aav dangh meih daaih maaih dorngx longc cuotv mi'aqv, weic zuqc Ziouv maiv tengx meih siou. Meih ganh hnangv haaix siou yaac siou maiv jienv, weic zuqc mbuoqc se tong nyei. Nyaanh mbuoqc tong nor mbuo haih dapv duqv haaix nyungc jienv? Ninh daaih dapv mv jienv orqc. Ninh daaih haih cuotv nyei. Jaa dapv buangv, jaa dapv beuv, ninh ziouc se jaa ndortv siepv, weic zuqc ninh hniev daaih, ninh zaangh maiv jienv. Ging-Sou ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc gan nzengc yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv leiz, weic bun meih mbuo henv, bieqc mingh caangv dongh ih zanc meih mbuo oix jiex mingh zipv benx meih mbuo nyei buonc wuov norm deic-bung, yaac bun meih mbuo caux Ziouv houv bun meih mbuo nyei ong-taaix caux meih mbuo nyei zeiv-fun nyei deic-bung ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, se yietc norm ndau-touv longx nyei deic-bung. Meih mbuo oix bieqc mingh nzipc nyei deic-bung se maiv hnangv meih mbuo cuotv daaih nyei I^yipv Deic-Bung. Yiem I^yipv meih mbuo zuangx ga'naaiv nyim, yaac oix zuqc longc zaux ndamc cie, yaac oix zuqc longc zaux ndamc cie yienh, cie wuom yungz lai hnangv yungz lai-huingx nor. Mv baac meih mbuo oix mingh jiex mingh oix duqv bieqc wuov norm deic-bung, maaih mbong, maaih horngz, yaac maaih mbiungc-wuom yungz, se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziux goux nyei deic-bung. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv, yiem hnyangx-daauh taux hnyangx-mueiz. Ziouv mangc jienv la'kuaaiv ndau. Ziouv tengx jienv meih mbuo yiem gorn taux setv mueiz mingh. Weic naaiv, mbuo mv zuqc zanc-zanc ndamc cie yienh cie wuom, mv zuqc mingh cie wuom daaih yungz meih mbuo nyei lai-maeng lai-miev, mv baac Ziouv ganh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Ih hnoi meih mbuo ei jienv yie ih zanc jiu bun meih mbuo nyei leiz, se hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Ninh ziouc ziux ziangh hoc bun lungh duih mbiungc yungz meih mbuo nyei ndau, bun ciouh-gen mbiungc caux cun-gen mbiungc, weic bun meih mbuo duqv siou laangh ziqc, siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Meih mbuo ganh duqv nyanc beuv. Ninh yaac bun miev cuotv weic meih mbuo nyei saeng-kuv nyanc. Mienh muoz-doic aac, Ziouv zanc-zanc gorngv maiv zeiz daan gorngv mienh. Ninh liemh ga'nyiec nyei janx, liemh mbuo nyei nouh, liemh mbuo nyei bou, liemh mbuo nyei hmuangv doic, Ziouv yaac oix goux nzengc. Taux naaiv ninh gorngv ninh bun miev cuotv daaih weic bun mbuo nyei saeng-kuv haih maaih ga'naaiv nyanc. Se gorngv mbuo mv maaih naaiv deix miev, mbuo zuangx cuotv nyei gaeng-zuangx, ga'naaiv yaang nyungc-nyungc, mbuo nyei saeng-kuv oix mingh nyanc nzengc. Mv baac Ziouv gorngv ninh bun miev cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh aac, maaih ziangh hoc mbuo buatc miev camv. Miev mv zeiz gorngv daan bun saeng-kuv nyanc. Ninh cuotv daaih weic bun, zoux bun mbuo nyei lungh namx, zoux bun deic-bung laangh, liuz zoux bun mbuo tauv qiex nyei jauv qiex yaac maaih gaux, zoux bun mbuo nyei m'zing duqv mangc maeng nyei ga'naaiv, mbuo nyei m'zing henv. Ninh yaac haih njiec nzungh njiec taux ga'ndiev, ndau ga'ndiev, tengx mbuo nyau, tengx mbuo zoux bun wuov ndau maiv haih mbaang. Miev yaac maaih miev nyei maaih lamh longc nyei, mbuo mv dungx qaqv guaix hnangv orqc. Ziouv zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv maaih lamh longc nzengc. Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv yietc zungv maaih lamh longc nzengc. Mv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Cuotv liuz mbuo ganh haiz maiv oix hnangv nor hnangv. Ziouv gorngv, zinh ndaangc mbuo yiem nyei loz-deic-bung, mbuo nzauh mbiungc, nzauh gaeng-zuangx maiv haih cuotv, mbuo ganh oix zuqc ndamv wuom, mbuo ganh oix zuqc fuqv. Mv baac taux siang nyei naaiv norm deic-bung, Ziouv ceix bun mbuo nyei deic-bung, Ziouv goux jienv naaiv norm deic-bung bun meih mbuo nyei gaeng-zuangx haih cuotv. Ninh mangc jienv meih mbuo yiem hnyangx-daauh taux hnyangx-dueiv. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei leiz zoux nor, mbuo gengh longc nzengc hnyouv muangx, ei yaac gan nzengc, yaac fu-sux ninh. Ninh ziouc ziux ziangh hoc bun lungh duih mbiungc njiec daaih yungz mbuo nyei ndau, yungz mbuo nyei gaeng-zuangx. Taux ziangh hoc mbuo zuangx ziouc cuotv daaih. Taux ziangh hoc mbuo siou ziouc maaih siou. Mbuo nyei laangh ziqc, mbuo nyei a'ngunc biouv, mbuo nyei ga'lanv youh, nyungc-nyungc Ziouv oix tengx mbuo goux nzengc. Meih mbuo ganh duqv nyanc beuv. Ziouv yaac bun miev cuotv daaih bun mbuo nyei saeng-kuv yaac duqv nyanc beuv. Naaiv dongh mbuo nyei dauh Tin-Hungh. Dauh Tin-Hungh ndongc naaiv nyei hnamv mbuo. Ninh liemh mbuo yungz nyei saeng-kuv yaac jangx taux nzengc. Se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv nor, nzunc baav mbuo haih hemx, nqemh lungh duih mbiungc bun miev cuotv siex mbuo nyei ga'naaiv. Nzunc baav mbuo haih hemx nqemh miev siex. Nzunc baav mbuo haih gorngv naaiv gorngv wuov la'ngopv jienv Ziouv mingh. Mv baac Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mv zeiz la'guaih zoux. Ninh funx ziangx, horpc zuqc zoux nyei ninh ziouc zoux. Ziouv aengx gorngv, oix zuqc faix fim. Oix zuqc faix fim, maiv dungx zuqc nduov leih Ziouv mingh fu-sux ganh dauh zienh. Weic zuqc nyiec nyei mienh mv fu-sux Ziouv hnangv mbuo nor. Nyiec nyei mienh ninh mbuo mingh baaix nyei ganh nyungc, ninh mbuo nyei ziouv ganh nyungc ziouv, ninh mbuo nyei zienh yaac ganh nyungc zienh. Se gorngv mbuo haaix zanc hnangv nor zoux nor, dongh Ziouv laengz nyei yietc zungv fuqv mbuo ziouc piatv aqv. Meih mbuo zuqc zorqv yie naaiv deix waac zaangh jienv hnyouv, fapv jienv meih mbuo nyei mba'nziu, aengx zorqv naaiv deix waac kou jienv buoz yaac nyatv jienv mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc. Oix zuqc njaaux fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix waac. Maiv gunv mbuo yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh, weic zuqc meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun nyei hnoi-nyieqc yiem Ziouv houv jienv laengz bun nyei yietc zungv deic-bung nyutc zeiv se ndaauv nyei, ndongc lungh yiem ndau-beih gu'nguaaic wuov lauh. Weic naaiv Ziouv gorngv, da'faanh mbuo oix duqv longx, da'faanh mbuo oix duqv en duqv fuqv, mbuo zuqc muangx nyei waac oc. Mbuo zuqc nzamc nyei leiz, mbuo zuqc hnamv taux yie gorngv nyei zungv waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh hitv dangh kuonx oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gorngv, gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorqc, hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung, maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux se gorngv mbuo oix duqv fuqv nyei mienh, mbuo oix zuqc muangx waac ceix fuqv wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei mbuo ganh nyei hnyouv liuz mv baac mbuo oix duqv wuov dauh nyei fuqv, hnangv deix nor haih hnangv nor? Mbuo oix duqv haaix dauh nyei fuqv, mbuo oix zuqc muangx wuov dauh nyei waac. Ziouv gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ei jienv weic zuqc naaiv norm ndau-touv se longx jiex nyei dorngx, deic-bung kuh yiem jiex, zuangx haaix nyungc yaac zuangx duqv cuotv. Yie caux meih mbuo yiem naaic, yie goux ndau, yie bun lungh duih mbiungc, yie bun mbuo duqv zuangx duqv siou. Se gorngv meih mbuo longc nzengc hnyouv ei jienv yie njaaux nyei waac, naaiv deix fuqv ziouc benx mbuo nyei. Ziouv gorngv, Mangc maah! Ih hnoi yie dorh buang nyei waac caux zioux nyei waac bun meih mbuo hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz-latc, meih mbuo ziouc duqv ziux wuov deix waac. Yietc zungv buang nyei waac ziouc benx mbuo nyei buonc. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv ei Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz-latc nor, mbuo guangc jienv ih hnoi mbuo haiz nyei naaiv deix leiz-latc mingh gan ganh dauh zienh, dongh meih mbuo maiv hiuv nyei zienh, meih mbuo ziouc duqv siouc naaiv deix yietc zungv nyei zioux nyei waac. Buang waac nyei waac yaac yiem, zioux nyei waac yaac yiem. Yiem mbuo ganh ginv aqv, mbuo oix longc haaix nyungc mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Ziouv dongh dorh meih mbuo bieqc wuov norm deic-bung, dongh wuov zanc Ziouv tengx meih mbuo zunc cuotv ganh fingx mienh. Ninh heuc meih mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo. Oix zuqc mbungh jienv ei yie ih hnoi yiem meih mbuo nyei nza'hmien jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv leiz-latc caux leiz. Oix zuqc ei jienv zoux, meih mbuo ziouc duqv naaiv deix fuqv, duqv naaiv deix loqc aqv. Meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc yiem wuov norm dorngx, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien. Yiem wuov njien-youh nyei nyanc a'hneiv nyei meih mbuo ganh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix fuqv bun meih mbuo. Taux mbuo fongc horc zipv nyei ziangh hoc, mbuo dorh jienv mbuo nyei ga'naaiv daaih, mbuo dorh jienv mbuo nyei lai-hnaangx daaih, mbuo dorh jienv mbuo fongc horc nyei ga'naaiv daaih, daaih taux njien-youh nyei juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv. Ging-Sou gorngv, meih mbuo ziepc gouv nyei yietc gouv, cuotv fim fongc horc nyei ga'naaiv caux ziec jaauv sung nyei yietc zungv ga'naaiv, meih mbuo zuqc dorh jienv daaih. Meih mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv laangh ziqc, siang-a'ngunc diuv fai ga'lanv youh, fai meih mbuo nyei ngongh guanh, yungh guanh nyei daauh toi dorn, fai meih mbuo nyei buov ziec nyei, weic jaauv sung nyei yietc zungv ga'naaiv mbuo gunv dorh jienv daaih. Da'faanh meih mbuo yiem wuov norm deic-bung oix zuqc jangx longx, maiv dungx la'kuqv Lewi Mienh. Ninh mbuo dorh jienv yietc zungv ga'naaiv daaih taux singx dinc, dorh jienv daaih taux mbuo gapv zunv nyei dorngx, weic juang Lewi wuov fingx mienh. I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih 12 fingx. Lewi wuov fingx se mv duqv paaiv ndau-touv bun ninh mbuo, paaiv bun 11 fingx. Lewi wuov fingx funx benx Ziouv nyei gong-mienh. Ziouv mv maaih ninh mbuo ganh nyei gong-buonc. Lewi Mienh maiv maaih ninh mbuo ganh nyei ndau-touv, mv maaih ninh mbuo nyei ndau-buonc. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc bangc wuov 11 fingx ninh mbuo nyei muoz-doic fongc horc daaih nyei ga'naaiv, gaeng-zuangx, orv lo haaix, zinh nyaanh lo haaix, nyungc-nyungc oix zuqc bangc naaiv deix 11 fingx fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bieqc daaih, ninh mbuo cingx daaih maaih ninh mbuo nyei buonc. Tin-Hungh yaac jaa waac mbuox ninh mbuo gorngv, da'faanh meih mbuo yiem wuov norm deic-bung oix zuqc jangx longx. Jangx longx oc, mv dungx la'kuqv oc nyungc aqv. Maiv dungx la'kuqv Lewi Mienh, weic zuqc Lewi Mienh se benx fu-sux yie wuov fingx mienh. Meih mbuo zuqc uix ninh mbuo, mbuo zuqc juang ninh mbuo, meih mbuo zuqc tengx ninh mbuo. Ninh mbuo maiv haih mingh lorz zinh lorz nyaanh, ninh mbuo maiv haih mingh zuangx biouv, ninh mbuo maiv haih mingh zuangx lai, ninh mbuo maiv haih zuangx mbiauh, ninh mbuo mv maaih mbiauh-ndeic, ninh mbuo mv maaih a'ngunc huingx, maiv maaih ga'lanv youh. Nyungc-nyungc yiem meih mbuo daaih hnangv, meih mbuo jangx longx oc. Meih mbuo fongc horc nyei yietc zungv ga'naaiv se mingh tengx zuqc Ziouv nyei gong-mienh. Hnangv naaic, mv deix 11 fingx oix zuqc zanc-zanc jienv jienv dorh Ziouv nyei buonc nzuonx daaih dapv jienv Ziouv nyei lamc. Da'faanh yie hatc meih mbuo nyei nyungc-nyungc oix zuqc ei jienv zoux, maiv dungx jaa tim yaac maiv dungx jamv guangc. Oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx yie paaiv meih mbuo naaiv deix yietc zungv leiz. Meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun cingx daaih yietc liuz duqv longx, weic zuqc ei Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh mangc, meih mbuo zoux duqv longx yaac zoux duqv horpc. Ziouv kuinx ninh mbuo, se gorngv meih mbuo bieqc mingh naaiv norm deic-bung, da'yietv, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Gorngv naaiv deic-bung ndau-touv longx, mbuo zuangx duqv daaih nyanc, maaih nyorx maaih mueiz-dorngh nyei deic-bung, ndau nyiemz haic, ndau gaam haic nyei deic-bung, mbuo zuangx haaix nyungc yaac zuangx duqv cuotv. Mbuo haih la'kuqv gorngv naaiv Ziouv ceix bun yie mbuo. Mbuo ziouc haih gorngv waac-maux gorngv, naaiv yie mbuo ganh nyei banh zeic bietv daaih. Mv baac Ziouv gorngv, mv dungx la'kuqv oc. Naaiv Ziouv nyei en-zingh. Liuz mbuox ninh mbuo, mbuo mv dungx la'kuqv Lewi Mienh oc, weic zuqc Lewi Mienh mv maaih liangx-ndeic, mv maaih ninh mbuo ganh nyei ndau-buonc. Nyungc-nyungc ninh mbuo zuqc bangc meih mbuo. Meih mbuo zuqc goux longx ninh mbuo, zuqc mangc ninh mbuo. Ih zanc nyei mienh ziex nzunc se gorngv mbuo mangc gorngv zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh mv maaih banh zeic, mv zuqc zoux nyungc gong kouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv haih beiv. Tin-Hungh nyei gong-mienh zoux nyei liangx-ndeic mbuo mangc mv buatc. Ninh mv zeiz nanv porng nanv nzuqc zoux. Ninh oix zuqc longc Singx Lingh, longc hnyouv, longc ninh ganh nyei maengc zoux. Mv baac mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, lungh ndorm jiez sin mbuo mbenc ziangx, mbuo nanv jienv mbuo nyei jaa-sic, mbuo faaux ndeic mi'aqv. Mbuo mingh zoux mbuo nyei gong mi'aqv. Mv baac zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, ninh maiv haih caux mbuo fih hnangv, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Ziouv paaiv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh maiv haih caux mbuo faaux liangx faaux ndeic mingh zoux gong. Mv baac mv zeiz gorngv ninh lueic haic, ninh maiv haih zoux haaix nyungc, ninh maiv hiuv duqv lorz haaix nyungc nyanc, ninh zuqc yiem naaiv leiz-baaix tangh bun mbuo uix ninh, hoic zuqc mbuo fai? Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, bun cing gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv paaiv mbuo nyei waac. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yiem jiu-baang nyei mienh, 10 gouv nyei yietc gouv mbuo mv maaih leiz nyanc. Naaiv benx Ziouv nyei buonc. Meih mbuo zuqc zorqv cuotv daaih fungx bieqc leiz-baaix tangh, fai mingh tengx zoux Tin-Hungh nyei gong, weic Tin-Hungh nyei gong jangv jienv mingh, yaac weic koi gaengh daaih bun Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv njiec taux meih mbuo nyei hmuangv doic, dox fuqv njiec taux mbuo nyei nyaanh mbuoqc, dox fuqv njiec taux mbuo nyei nyaanh lamz. Naaiv se Ziouv paaiv njiec daaih nyei waac. Se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo buatc haaix jangx, mbuo zoux kouv gau daic aqv, mv baac mbuo mingh uix zuqc mienh, buatc mienh mv zuqc zoux gong kouv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei kouv, mv fih hnangv. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv dungx la'kuqv Lewi Mienh. Mbuo yietc zungv zorqv nzuonx daaih naaic se zorqv daaih weic bun yie nyei singx dinc maaih nyanc hopv gaux uix naaiv deix gong-mienh. Naaiv deix gong-mienh yaac qiemx zuqc nyanc. Ninh mbuo daaih zoux gong mv zeiz gorngv laaix oix duqv mbuo nyei zinh nyaanh ninh mbuo cingx daaih zoux. Ninh mbuo zoux gong weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv paaiv ninh mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo cingx daaih laengz guangc jienv ninh mbuo ganh nyei gong, laengz guangc jienv ninh mbuo nyei domh mienh, laengz guangc jienv ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo ganh nyei laangz nyei mienh, mingh taux meih mbuo nyei laangz, fai mingh caux meih mbuo juangc dorngx yiem, yiem mbuo nyei dorngx weic goux mangc mbuo, benx zoux lingh wuonh nyei gong, uix meih mbuo nyei lingh wuonh, benx wuov haaz wuov lingh wuonh wuov bung nyei nyim. Se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Lewi Mienh naaic benx Tin-Hungh orn daaih. Mose nyei gorx, Aalon, se benx Lewi Mienh. Mose ganh yaac benx Lewi Mienh. Weic naaiv, Aalon cingx daaih zoux sai mienh. Jiez gorn I^saa^laa^en nyei daauh dauh sai mienh se benx Aalon. Aalon se benx mbu'ndongx mienh zoux sai mienh, tengx I^saa^laa^en Mienh buov ziec bun Ziouv, laengz bun Ziouv guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Oix zuqc maaih naaiv dauh mienh yiem mbu'ndongx, benx mbu'ndongx mienh caux yiem baamh mienh caux Tin-Hungh, bun ninh yiem mbu'ndongx liuz gorngv horpc bun i bung zungv haih horpc hnyouv daaih, mv bun maaih haaix nyungc zioux nyei waac taux ninh mbuo. Mienh maaih haaix nyungc sic oix zuqc mbuox sai mienh, sai mienh mingh mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih haaix nyungc oix zuqc mbuox baeqc fingx, sai mienh oix zuqc mingh douc, oix zuqc mingh gorngv. Aalon yaac fih hnangv nyei, ninh mv duqv zoux haaix nyungc gong, ninh oix zuqc yiem singx dinc nyei wuov fu-sux Ziouv. Liuz aeqv, yietc zungv nyei baeqc fingx oix zuqc zorqv 10 gouv nyei yietc gouv nzuonx daaih bun Ziouv. Ziouv yaac mv longc mbuo nyei nyaanh. Mv baac mbuo baamh mienh, lomh nzoih baamh mienh mbuo qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv. Hnangv naaic mbuo bun nyei, mbuo zuqc nqoi fim nqoi eix nyei bun. Ninh mbuo zipv daaih nyei mienh, ninh mbuo yaac a'hneiv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh liuz aeqv, longc yaac jangx jienv Ziouv nyei en. Mv zeiz la'guaih zaaux la'guaih jiuv a'nziaauc. Oix zuqc zanv jienv longc, zanv jienv nyanc, zanv jienv fiqv jienv nyei. Zoux Ziouv nyei gong caux meih mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv nyei mienh, liangx-ndeic maiv fih hnangv, zoux nyei gong maiv fih hnangv, mbuo mv haih dorh daaih beiv oc. Hnangv naaic mbuo fongc horc zipv se tengx zuqc mbuo nyei leiz-baaix tangh, tengx zuqc mbuo nyei zunh doz nyei mienh, tengx zuqc jiu-baang nyei gong, maaih ziex nyungc zunh kuv fienx gong, maaih ziex nyungc gong qiemx zuqc naaiv nyungc zinh nyaanh. Mienh oix mingh haaix zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo zuqc maaih cie-youh, zuqc maaih sin zaangc wangc siangx, ninh mbuo ga'sie zuqc duqv nyanc beuv, ninh mbuo cingx daaih haih mingh zoux. Se gorngv mbuo funx jienv mangc mienh bun, mbuo mv zeiz mangc Tin-Hungh nor, mbuo za'naaic mangc liuz mv dauh yie mv oix bun, yie ziouc mv bun nyei nyaanh mingh taux ninh wuov. Mbuo ziouc se aengx sie jienv waac gorngv, meih mv dungx hnamv taux gorngv oix duqv yie nyei 10 gouv, nyei 10 gouv yie mv bun meih. Dongh naaiv nyungc mienh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh benx ndau wuov ei ninh ganh nyei eix zoux. Weic zuqc Ziouv gorngv, meih mbuo zuqc dorh 10 gouv nzuonx daaih. Mbuo duqv nyei buonc, mbuo nyei fingx-kouv, Mv baac se gorngv Ziouv mv ceix fuqv nor, meih ndongc haaix jienh, ndongc haaix nyei mv duqv dingh dangh nyei, mv baac meih zoux mv duqv. Tov Ziouv tengx meih mbuo, tengx mbuo yietc zungv sienx nyei mienh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lomh nzoih jiex naaiv norm zipv se a'hneiv njien-youh, dorh mbuo nyei auv-jueiv, dorh mbuo nyei nouh beiz nouh gauv, dorh mbuo nyei ganh nyungc fingx nyei janx caux jienv mbuo njien-youh nyei juangc jienv nyanc juangc jienv hopv nyei zipv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc, mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem dinh hnoi mbaengx borngz jiex. Meih oix duqv biaux ndunh meih nyei zuiz nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei qaqv. Meih oix hingh jiex waaic caux seix hnyouv nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv qaqv zaux nzengc zuiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.